koknaya borokni langmao hamsamung keri simia mas ma komornai koknanai borokni langmao khe hamsamung phaibo hamsamung phainai simia ayo kolokbo nai जों नौलायो हरबिसिंनि हकि कसाक abono kaisati khlaioi haksal roikhangkhe srapsani bisingono a kasak se kosom ongoi thangpaio hangar kosom no phano hor chungjago reikhangkhe dakti no kasak kutung ongoi thango saireman chini pholano bo abo haikheno chungrunani nangoi tongkha Panani pailawo olangmani khorang panda naitana jotto khapani takhuk tei bukhuk sona ang hamsakma tei chi bairewoi tini pandawa hain hai lam sokjafio belaki hambai o pandano naitamani bagai tei kaitani kok thairokno khnaregui srangregui tamani bagai belaki hambai jeng tini bo kaitani kok thai khnalainai phunukjakmani bicha prem thamni tangsi bani simi tangsi sni jorana tui laidakia mothani borok rok asukya tongna kwrwnglai Kristo baibo tongnai ayang songsarni tongthok jathok baibo kologoi tonglainai baisao khe tonglaya borokni poito kutung buya kasang buya Kristo abotoi tongmung tongnai rokno belai khe sajakya naislejago ongkhlai ronai norokno hnoi bosau yakari rwnai ang baito se tongroya hnoi bosau kungsukma to hamlai liyano ang ganang ani bebak tongo mungsatai dangliya hnoi borok salayo Kristo ke sawai tongo norok ba kri sebla mungsasoya sebla hnoi au Kristo kri hingkhe mungsano krino o kok rono tui chungtabo kaham ke khnalainai churanglainai tamokhe resap mungtang sasakang khanai bukhana tiyar khlaina laigrana
Kanai dongjanai kapani kicino ang tinini o langmani khorang pandawo mathanai subra Jisu Kristo ni mangkatharbai hanahai kapang yapari lamsok japio kicing tinini pandawo ke chang khanalaibana teisrang laibana wansok laibana smai katalni phunuk sakmani bijap rem thani tangsi bani smi tangsi sni jorana teibi khanawi dongjanai kapani kicing chung puila sakang khuk tangai nalai grasne oro phunuk sakmani bijap rem thani tangsi bani smi tangsi dok jorabo tomahi subra Jisu Kristo sa oro sang sijak nolaibo nang khlaimarok no ang saimano nang kasang buya kutung buya nang mangsa ke mangsa angthung ang busuk naimani nang tunglulu kutung buya kasang buya abani bagi ang no bukukni ongklai khibinai nei subra Jisu Kristo sawo khnai tongani khapani kicing kubun motharokno subra Jisu Kristo sawo ang nang samang khlaimarokno saimano nei abo chung thanai pandarogo khnalaikha abo samang kahamni kokno se sahorna nayo boborokno samang kaham tangbayo nei kaham hano oroni bo hamya homani se subra Jisu Kristo oro nini samang ang saiman honi samani abo hamya homani se oroni samang rokbu kahamya te bebak na hamya mangse tunglulu kokthai ni soi kok yarang tong kicing te a jorani bororokni bagibu kok yarang tongo ha lenjaja wo a kamyung angphana aro teiman thogya khnai tongani khapani kicing thrikia hathai rok belai kuchuma a laidikia kitingai tongo aroni tei rior khlai drobo khe kasangma khe riori ongkori phayo tamake okni hasal rior khlai thangma yagulo khe a tei tongluk ngi thango abo hai tongluk belai hamya khnai tongani khapani kicing tongluluk tei nongkhang khe bohok derawo abo chung saimano laikas teisa khuwi kerengi roimani mendar teisa abo tei kutungma asuke kutung hokuse kasawi tongo khnai tongani khapani kicing targini naikol phang abono samungo setini phnangui tongo asu kutung samungo thepa manai jat tongluluk no ke samungo thepai maya ebaisa kasang no ke samungo thepai mano khnai tongani khapani kicing aroni tei kutung no khogui laidikia kamyungo tlang thangkhe tungluk se angui payo laidikia mothano subra Jisu Kristo tungluk nei hunphru borok kaham kheno saiman laibo Jisu borok na tuma hona naibi tongkha abono tui khnai tongani khapani kicing borok tei tungluk nongjak lai kwbangma sal kwbangma bisi romoi a tei kasang nobu yakaro kutung nobu yakaro hake tunglu khe tongo khnai tongani khapani kicing motha tungluluk no subra Jisu Kristo bo bukukni ongklaiwi ronai nei bosawo a borok a teino manlai prukhe tungluluk khese angui paijak laibo khnai tongani khapani kicing borok baksaba tei kasang nungo
baksaba tei kutung nonglaibaio tei tungluk abo kaham ya kiching kanai tongnai kapani kiching subra Jesu Kristo sao o motha kasang biya kutung biya hnai bo abono bukhukni ongklai rwnai hnai sao poito khlaijak nai tongmano gosia nornai motha rokno kasangma motha hino tesa khnapiri kiching poito khlaijak nai tongmano gosia nornai motha rokno kasangma motha hino Ephesni motha wngkha kutungma motha borok agi hamjak tui hamjak thaliya phano borok kutungma motha kho kaitoni phola borokno Kristo bai kwrwngrawi ropikha tamokhe laidikia mothale kubo kutungya chabo changya tunglulu khnai tongnai khapani kiching जों Ephis motha haifase wngma chao nungbo tini kutungbuya kwsungbuya wngwi mano kwbangma borok kwbangma motha tini omohai kiching poito yakarjak gja subra Jesu Kristo bai kwrwngwi tongya gja hakhe kutungbuya kwchangbuya wngwi tongbaio bosao abutui borokrokno ongklai ronai hnai khnai tongnai khapani kiching nung eibaisa kutung wngdi haike kwchang wngdi kwchangbuya kutungbuya borokrokno subra Jesu Kristo chajakya bobai swkaknai nei bosao butangtang sao bosao tamahi homale nung kwthang hojago tamokhe nung kwthwi se hnai laidakia mothani borokrokno khnai tongnai khapani kiching Timothy bisap kangnai ni remthani tangbao sao borok chini tongtharni tongmung tuino tongnai haifano aboni soi phanno khe nornai abo tui borok bai ta tongdi hinui chongra swijak nolaio subra Jesu Kristo sao angnono bukhukni ongklai rwnai hnai angnono kwbawi rwnai homani koksiyamo khnai tongnai khapani kiching John simani kothoma kaham remsi ni tangni bai tangthao sao aphani nogo tongthai kwbangma tongo ang norokni bagwi tongthai snam sogwina thango wngya khe ang norokno o kok saglak khamung ang thangbaiwi norokni bagwi tongthai snamwi wano ulo ang uphilwi phaiwi norokno ani arotlang phaiwano hake ang tongthaniwo norokbo tongwi manwano hnai subra Jesu Kristo sao kiching angle khakaya abai khe omo bo mothano omo haikhe thumnai homani kok tamokhe oro tungluk motha tongo bo abono kwbawi rwnai tei tungluk nungkhe nini bohok se deranai kiching nungwi naidi bohok derawano tini chwng Philadelphia bai Laodikia mothani jorao tonglai tongo kiching tabukni o molhamya jorao kiching Laodikia motha haibo tongo Philadelphia motha haibo tongo kaisa khe kaham motha tei kaisa khe Kristo bai kakjak motha muitonarak di kiching Philadelphia motha ni borok hai a borok simino molphilwi tisaitlangsjaknai Laodikia mothani borok hai khe tekto kotoro mathangbainai tini o kokthai chini thanio belai khe nangsokjak kokthai se kiching phunukjakmani bichap remthani tangsisnio chwng thanglaisibano oro chwng swijak noglaio ang mai gwnang rang gwnang ani bial kwrwi hinui nung sao tamokhe nung saimanya nung bwswk talikha hamya bwswk khairokchuchu nung kwrwi nung langta nung phula hnai chwng oro subra Jesu Kristo Laodikia mothani borokno samani kok chwng oro swijak noglaio Laodikia kamiyong belaino gwnangno angkhagao Laodikia bai Sardis kamiyong no gwnangkuk kamiyong wngmano hnai borok uansuklaio rang bai aswkni borokni jwngjal tongmarokno norwi manlainai hnai khnai tongnai khapani kiching rang bai jwngjal norwi yakarwi manya rang bai jwngjal norwi yakarwi manya chwng o Laodikia motha abo haikhe saktharwi nailekha rang bai jwngjal nornani yakaknani
haipana norimania khanai tongnani kapani kijing sobrai Jisu Kristo no seneng bwskang songdi bo simise nono jengjalni yakatero imana nini langmani jengjal tongmano bo simise norimana a laidikia motha manui khwnui rangrokno twiwi belai kungchukha ayang smirna motha khe belai kwrui a mothani bororok muni tongwise masabayo tei krima gja yabangni motharogo gwnangrokbo kwrui kwrwngrokbo kwrui Korin bichap kangsani remsani tongni chidogo Paul sawo takhurok kaitor norokno ringpru norok bahaikhe tongmani abono muito khlainaidi o sangsarni wan sukma haikhe eba wan sukma hai hokhe norokni bisingo elem gwnangbo bangthaya phan gwnangbo bangthaya kolok kotorrokbo bangthaya nisau tabukni mulo motha kungchugo borok bangjak-khe haide kiching borok khoro tongkhankhe motha kungchugo borok kwbangma phaijakhangkhe kungchugo kwbangma yaphar mung mantrwngkhangkhe kungchugo tei motha nok kahamma khe tangui mankhankhe kungchukha tabukni motharokno bwswk bahai sului naijaknai wngkha sangsarni rangribai sangsarni manui khwnuirokno twiwi motha gwnangya bahai gwnangnai hingmale sobrai Jisu Kristo no twiwi se motha khungsinirokni bisingo mamlaisai hamya kuk wngkha a tabukni jeng tabuk khnai tonglaimani laidakia motha mamlaisai motha hamya kuk omo hai motha no a sobrai Jisu Kristoni sal tektokotorni jorao manjagui bainai pholao o khwijak o motha bomo male laidakia motha kaitoni kokthai borok khuk tanglaya gja srwnglaya gja khnalaya gja Kristonobo borok hamjaklaya gja khnai tongnani kabani kiching tini nwng bomo hai mothani borokna laidakia mothani borok haide hayakheba Philadelphia ni motha ni borok haide bo khairogui mothangmano o laidakia ni mothani borok buino salaya gja haifano se baithangni chayano borok nuksolaya tini chungbo haino chini baithangni bisingni sumsok chaya tongmarokno chung nuksolaya haide kiching Kristoni kok sana chung poklai sukha haide kaitor chongo hayung chukya jai wngya rwngya homani borokno elem gwnangrokno lasironani bagui hayungni borok jai wngya hwnmano kaitor chongo hayungni borok jai wngya homanono kaitor chongo phan gwnang borokno lasironani bagui phan kwrwirokno bo chongo kaitorni bwskango kebo kung chugui manya khnai tongnani kapani kiching phan kwrwirokno se bo chongo aboni maki kaitorni bwskango kebo kung chugui manya sobrai Jisu Kristoni sagri chongmung chongphru nung hai chukya rwngya sia roknono bo chongo baksaba aromnai rok khoroksato borok hamyano borok butharnai khoknai sikok khoroksato ol thumnai tamokhe a borokrok Kristoni bagui rumni borokno asuk basa khlailai bekha rwngya siyama gja borok abo bahai khe khlaiwi manlaikhana borok keboya asuk phang kahamo asuknai rok buya borok keboya mungsaya borokni phan wngkha phola kwtharni bisingtwi Kristoni phan khnai tongnani kabani kiching chung tini laidakiani borok hai rokni jorao se tonglaiwi tongo hakim motha tini kaitorni khairokmungno sayui manlaya wngbaikha khnai tongnani kabani kiching chung
Philadelphia mothani borok haise engthai kaitoni kok thaino srengui abo haike tongnai motha engthai tabo ke sing khnalaisona phonuk jakmani bichap remthani tangsi jaro tamo sijak tong abono khok tangui nailekrana oro sing sijak nunglaibo aboni bagui angno haini sawo ganang ungna bagui ani thani soi rangsak baidi kanna bagui ani thani rikopur bo paidi hake nini lasima singsa beba kholobdi nini mokolo rana bagui mokol nukna tui khe ani thani bithibo paidi nei subra Jisu Kristo laidakia mothani bororokno sawo khnai tongna khapani kichi soi rangsak engkha Kristoni thৈkathar kiching nang abono paidi abo sinono mothangnai abo sinono sumsokni yakni phioknai subra Jisu Kristo tebo laidakia mothani borokno sawo kanna bagi ani thani ri kufur paidi nei bote bosawo hakini ni lasima singsa beba kholobdi nei omongkha Kristoni kaham khnai tongna khapani kiching subra Jisu Kristoni thৈkathar bai nini sumsok sujak khang kenang kaham engsoknai abono sero subra Jisu Kristo sananaibo teibo bo sawo laidakia mothani bororokno nini mokolo rona bagui silna bagui mokol nukna bagui ani thani bithibo paidi nei khnai tongna khapani kiching tini poito khlainai rokni mokol phiogui ronai pholakatharni kok si oro sajagui tongo o kok thani bisingtui o kok laidakia mothani bagui belai belai khe nangmani kok thai phunukjakmani bijap rem thani tangsi chuko jeng thanaisoni kiching oro jeng sijak nuklaio ang hamjakma borokno khobo khoraio buo hake kaichomui sumsok yakadi nei subra Jisu Kristo laidakia mothani bororokno sawo bosawo kotung engdi nei khnai tongna khapani kiching kai tonni bagui hor engdi o mothani tonulukno khibina bagui bo mothano hono bo mothano male laidakia mothano khnai tongna khapani kiching hake bosawo kha kifildi nei tini laidakia mothani bororokno simi subra Jisu Kristo kha kifildi nei saya nono ano jeng tabokni poito khlainai mothano bo kha kifildi nei no hoi tongo kubun motharokni slai doroko khe o motha sumso kosewi kha kifilna nangnai phia o kha kifilna kok abo tabukni motharokni bagibo belai khe samungo nang sokjak kokse tamke nang o kokno buino sakhele nono kebo kaham hanbai glak bomono male kha kifilna kokno moitana rikiching angno kubise sawo nang kha kifilna kokno nang sakhangkhe kebono kaham hoglak khnai tongna khapani kiching jeng tabukhe khnalaisiwano phunuk jakmani bichap rem thani tangnai chi ottoma sijak tong oro jeng sijak nolaibo khnadi ang duglamo basai dugar buo ani khorang khnawi khorok sasuk duglam phiogui rokhi angbo bai chanai bobo ang bai chanai nei chungoro sijak nolaibo omo subra Jisu Kristo laidakia mothani bororokno samani nang bokha kifil khangkhe ang nung bai tongphinai ang no yasak phinai nei subra Jisu Kristo sawo moitonarak dikiching chini subra Jisu Kristo bo maya buknang se kha kolok naisingo sumsok khlainai borokno khnai tongna khapani kiching nang tumuno sumsok kwbangma khlaijak borok ngi tongkha hingkhe moitonarak di nini subra Jisu Kristo bonono naisingui tongo lamjagui tongo omongkha sumsok borok rokni bokha ganao subra Jisu Kristo basawi tongmani kaya oro bosao khnadi ang duglamo basai dugar buo ani khorang khnawi khorok sasuk duglam phiogui rokhangkhe ang bo bai chanai bobo ang bai chanai nei subra Jisu Kristo sawo omo ongkha
जों सासा नायथकमा गया अमो सुमसक बरकनि बोखा गानावो जिसु बासावै तंमानि गया तिनि निनि बोखा गानावो जिसु बासावै तंमानि गया किजिं बदुगलाम गानावो बासाय दुगार बुओ निशावो खनाय तंजने खाफानि किजिं नमुइतनारकदि बदुगार सुबायै हाबया नों फियग रखिसे बो हाबनाय नों बनो हाब रना बागै नों सेबोनि बागै मा फियगनाय आनि खरां खनावै खरक सासक दुगलाम फियगै रिखि आं हाबै बबाय जानाय बबो आं बाय जानाय निसुब्रा जिसु ख्रिस्टुस सावो किजिं अमा अंखा गोरों लायै तंलाय मानि कक सुबाबाय सुबा माले पयट ख्लायनाय रकबाय सुब्रा जिसु ख्रिस्टनि गोरों लायमंनि कक सियामु किजिं काइटरनि कक थाय चारवै तंमानि कक सियामु किजिं दै ख्रिस्ट जिसुनो तेबो स्राय के साइमान रवै तंमानि कक सियामु किजिं फुनुकजाकमानि बिजाब रेम थानि तांनि सावो आंकप्लाय अंगै आनि अफाबाय बाक्सा बनि आसुक फांगो आसुकै तंमाहाय आंबो कप्लाय अंनै रकनो आंबो बाक्सा आनि आसुक फांगो आसुक रनाय नै सुब्रा जिसु ख्रिस्ट सावो अमस सुबा न सावै तंग मले लाइदाकियानि मथानि बर रकनो खनाय दंनाय खापानि किजिं जोंतेने आसुकनो खनालायगासिनाय जों सुब्रा जिसु ख्रिस्टनो पयट ख्लाय तना नांनाय बुस्कानि पान्डा मलायलायसिवानो आफ्रो जों तेबो काइटनि कक थाने तेबै गाहाम सालायनाय स्रंलायनाय तेबोनि हामारि याचाकलायनाय काइट नंबाय तंलासिथों हामबाय खापानि किजिं बेलाय के हामबाय काइटनि कक थाइरकनो अपान्दानि बिसिंति खनारगै स्रंरगै तमनि बागै जों तिनेबो गोबांमा काइटनि कक थाइरक खनारगै स्रंरगै माननो लायखा जों फलाव बुसुक बाहाय वान सुकुइ नायलायवानो कुतुं खदे हाय खेबा गसाङै दे पाइख्या जों आइगिनि हायखे फला बायखे सुरि लायबिदे तंलायखो ना तंलिया दे जों फला बाय तैदुल जागै काइटनि कक थाइरक खना थकजागै दे तंलायखो ना खना थकजागलिया दे आगियो लब थकजाक मा हायखे काइटरनो ताबुक लब थकजागै दे तंलायखो ना जों साकनि फानबाय आजिवै रांदि खेत पान्थर उमाबाय काइटरनो सामुं नांजाक लाया दे नाय तंखास जों फायदि जों तंलुलुक पयट ख्लायनाय इंयावै आइगिनि हाय ख्लाय पयट कुतुं न अंलाय फिसुआनो काइटर आवतै गोथां गोस्रां पयटनो से हामजागो फायदि अकक थारनि बागै जों ताबो काइटनो हामबाय रवै सुरिवै पान्दानो माथाङा बोखाक थांलायसुआनो सुरिनाय आफा काइटनो बेलायके हामबाय निनि कक थानि बागै नोंजोंनो सावै दङो बेबागो नांनारनो जाजागो तामके आगिनि हाय नरक अंलिया लब थानि आगिनि हाय अंलिया सुरि थानि आगिनि हाय अंलिया आफा काइटर तंलुलुक अंगै थांलायखा आफा काइटर अपाना नायतनाय जतनि नबो सारकनो चोबादि तंलुलुक अंगियाना तै आफा काइटर बरकनि नकनुक होंननि थानि आफारो नों बरकनो नायै मरगै चोबावै तंदि borok nung may mang tonggoy folawate butori logi manani chobadi borok ni nok ni bebak nang marok nang chukali re uitong di podre pod jangjal hak beng ni phio uitong di surima jisuni baisana amen belai hambai kapani takuk tei bukuk song jotno opandano nai tamani bagi jeng orono mothak laisinai buskani pandaw hain hai malai laifinai kaitor nono ini nogo jotno hamari bai khobui tonasithang hambai हायदि थांनाय पान्दा फुनुकजाकमानि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमुं खोनालायग्रानो थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लायमुं ओंखा सि थंसोनामनाय खापांनि किजिं फायदि दिनैनि सोंमारिव हाबलायवानो दिनैनि सोंमारिखे फुनुकजाकमानि बिजाब रेमथामनि तांचि बाबाय तांचि दगो मथानि बरक रक तामसे ओंबायखा हनै साजाखामुं ए kaham bi tungluluk si kutung di kecam kapangni kicing o sengmarini saklaimung khenapungni damsnini bisingono jungno a b c d bomo ongnai sahorbai jadi
Chini number WhatsApp iba SMS khlaye 8414859961 Sahor pruno rokni mung ni kumabo si rohor ke belai no hamnai Nung o pandano chajak na hane kha khlayo Jungno miss call khlaidi hake nung bo apply ngai manwana
মজুরিতে 25% ছাড় ও হীরের মজুরিতে 100% ছাড়। লাকি ড্রতে আছে 10টি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস জেতার সুযোগ। চলছে গ্র্যান্ড ডায়মন্ড ফেস্টিভ্যাল, শর্তাবলী প্রযোজ্য। আসুন স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আগরতলা, উদয়পুর। দোকান